Nii, alustame siis lugemist. Meie peatükk on täna 3 südame meetod. Siin on selline pilt ka. Näo peal on nagu 3 südant ja peas on siis 1. Nii, vaatame, mis see siis kirjutab meile. Nüüdseks oled selgeks õppinud 4 põhimeetodit. Nimelt harknäärmedest ja koputamine, emotsionaalse vabastamise teraapia ja väljaajamine ning tšakrate koputamine. Nagu ma eespool mainisin, aitavad need võtted sul vabaneda mitmesugustest ebatervislikest emotsionaalsetest mustritest, mille kohta oled sellest peatükist lugenud. 3 südame meetod on veel üks võte, mida ma väga oluliseks pean. See on 5. põhivõte, mida sulle õpetan. 3 südame meetodini jõudsin mingi kõrgema juhatuse läbi oma enda raskel ajal. Lamasin ühel õhtul diivanil, pea üle serva ripakil ning asusin täiesti spontaanselt kätega näole vedama 3 tagurpidi südant. See on siis niimoodi nagu lõua otsast alustad üles. Ja siis siit 3. silmast alustad nagu silmade alt ja siis üles ja siis see on siis seal peas kuskil. Okay. Kui seda, nii, tagurpidi 3 südant. Tundus nagu oleks ma seda teinud peaaegu tahtmatult. Mul polnud aimugi, mida ma teen, kuid energeetiliselt tundsin, et midagi ma igatahes teen. Kui seda uut võtet uurisin ja kasutada proovisin, osutus see erakordselt tõhusaks viisiks, millega vabastada lakkamatutest negatiivsetest mõtetest põhjustatud emotsionaalset energiat. Kui emotsioonide töötlemine toimub ajus, siis need väljenduvad peamiselt näol. Nahaaluste lihaste liikumine tekitab näoilmeid. Teatud näoilmeid seostatakse teatud emotsioonidega ja emotsioonid, nagu me teame, on lihtsalt energia. Kuna meie rakkudel ja lihastel on mälu, siis on loogiline, et osa negatiivsest mõtlemist põhjustavast energiast talletub kohas, kus see kõige rohkem avaldub. Armastust sümboliseerival südamekujutisel on erakordselt kõrge tervendav vibratsioon. Ümber silmade ja suu jooni vedades mõjutame me näo peamisi emotsionaalselt väljendusrikkaid alasid. Sisuliselt me kustutame armastusega kõik, mis on negatiivsete mõtete varjus või piirame selle. On oluline, et südant kujutaks tagurpidi. Tipp suunab vana energia kehast eemale. 3. südame joonistame teadlikult ümber pea, kus emotsioone töödeldakse ning lõpetame selle kuklal. Tere Margit, rõõm näha sind siin. Sealgi on suund oluline, sest me saadame energiat enda taha, mis sümboliseerib üleelamiste ja nendega seotud emotsioonide nihutamist minevikku. Just seal energeetilises kehas on mälestused ja mõtted, isegi negatiivsed, talletatud tervislikul viisil. Selle võtte demonstreerimiseks juhendan sind negatiivse mõtte silmuse näite varal. Hiljem annan sulle vihjeid, kuidas sobitada 3 südame meetodit muude energiate, näiteks läbitöötamata minevikukogemuste ja negatiivsete uskumuste vabastamiseks. Esimene samm, hinda mõtte tugevust. Pane silmad kinni ja keskendu negatiivsetele mõtetele. Hinda skaalal 0-10. 10 on kõige kõrgem tase.
kui tugevana see tundub. Kui sul on võimalik tuvastada, kus sa seda oma kehas tunned, siis jäta seegi meelde. Pole oluline, kuhu oled selleks hetkeks oma teekonnal jõudnud. Võiksid lihtsalt ära märkida lähtepunkti, et saaksid vabanemisel oma edu hinnata. Kui sul on palju häirivaid mõtteid, pealegi eri valdkondadest, siis lase neil vabalt oma peas liikuda, aga sa võid ka keskenduda ainult ühele. Ning sooritada harjutuse iga mõttemustri jaoks eraldi. Võid proovida mõlemat viisi, et veenduda, kumb sulle paremini sobib. Teine samm on joonista südamed. Nagu 3 südame illustratsioonil on näidatud, hoia silmad kinni ja keskendu häirivatele mõtetele, vedades näole keskmise survega 3 tagurpidi südant. Soorita seda liigutust mõlema käega, mõlemal näopoolel korraga. Kui oled kujutanud 3 südant, see on esimene ring, siis jätka ja tee 4 ringi nii, et kokku on südameid 12. Mul puudub loogiline selgitus, miks neid südameid peaks olema 12, kuid lihase testiga tegin kindlaks, et just see on õige arv. Esimest südant alusta sõrmeotstega alahuulelt, vea sõrmedega alla, lõua poole ja edasi kaarjalt piki lõuajoon, lõpetades teises punktis, nina seljad. Teist südant alusta nina seljalt, liigu parajalt ümber silmade ja sealt mööda laupa üles juuksepiirini. Viimase südame puhul tõmba laubalt alustades samamoodi kaarjalt üle otsmiku ja sealt edasi pikki pea külgi oimu kohtadest mööda, lõpetades kuklal. Kõik 3 südant tuleb tõmmata pidevalt ühe sujuva liigutusega. Seda tehes proovi korralikult süveneda probleemi, millele püüad lahendust leida. Lase kõikidel emotsioonidel kerkida ning aruta endamisi mureküsimust, keskendudes üleelatu kõikidele üksikasjadele. Ja 3. samm, kontrolli. Tee väike paus, ava silmad ja tõmba mitu korda sügavalt hinge. Sulge silmad ja hinda, kui tugevad on negatiivsed mõtted nüüd. Kas need vaevavad sind pisut vähem? Kas sa tunned veidigi vabanemist? Hinda taas oma mõtteid skaalal 0–10 ja määra nende intensiivsus. Ja 4. samm on jätka. Korda sama protsessi veel mitu minutit. Võid jätkata nii kaua, kuni sulle meeldib, pidades iga mõne ringi vahel väikest vahet, et sügavalt hingata ja kehale energia töötlemiseks aega jätta. Negatiivsete mõttesilmuste puhul kulub muutuste märkamiseks sageli pisut aega. Jätka oma päeva toimetamistega ja lihtsalt jälgi, kuidas kõik areneb. Negatiivsete mõttesilmuste puhul kahtlen sageli, kas vabastamisest on üldse mingit kasu olnud, kuid pisut hiljem mõistan siiski äkitselt, kui hästi see on tegelikult aidanud. Ehkki see võte võib tunduda liiga lihtne ja seda on mulle ka reaalselt kurdetud, on see äärmiselt tõhus. Ära muretse, kui sellega on liiga kerge tööd teha. Elu ei peagi tegelikult raske olema. Ja vihjeks pea meeles, et kõige ebatervislikumad emotsionaalsed mustrid on seotud kahjulike uskumuste või läbitöötamata minevikukogemustega. Kui sa näiteks ei suuda oma mõtetest välja tõrjuda ülemuse mõnitavaid sõnu eelmisel nädalal, on kasu nii selle elamusega tegelemisest kui ka kõigi selle eelnevatega, mis sulle koos sellega meenuvad. Või siis on kasulik tuvastada ja vabastada uskumus, mis on päästiku taga, näiteks nagu ma olen tööl kasutu.
peale juba tuttavate võtete, mida oled kasutanud läbi töötamata elamuste ja uskumuste puhul, võid neid vabanemiseks uurida ka 3 südame meetodil. 3 südame meetodi kasutamiseks läbi töötamata minevikukogemuste jaoks lihtsalt muuda natuke esimest ja teist sammu ning keskendu spetsiifiliste negatiivsete mõtete asemel läbi töötamata kogemusele. Püüa rakendada klaasampulli analoogiat, millest me eespool rääkisime, keskendudes kõikidele selle üleelamisega seotud detailidele. Et kasutada 3 südame meetodit uskumuste jaoks, kasuta tšakrate koputamise sarnast protsessi. Lihtsalt selle asemel, et tšakrapunktidele koputada, joonista hoopis sõrmedega 3 südant. Küsi ka lihastestiga, nagu teeksid uskumusest vabanemisel. Kas peaksid tagasi minema ning leidma mingi läbitöötamata üleelamise, millega on vaja kõigepealt tööd teha? Kui ei, siis saad südame joonistamisel samamoodi kasutada verbaalseid märguandeid, nagu tegid tšakrate koputamisel. Ja siis jällegi kasuta seda meetodit täpselt nii, nagu sulle sobib. Järgmisena räägime ühest olulisest suunamuutjast, toimetulekust hirmuga. Tegele hirmuga. Igaüks meist peab oma hirmudele vastu astuma. Peab nendega silmitsi seisma. See, kuidas me oma hirmudega toime tuleme, määrab, mis rada läheb meie ülejäänud elu. Kui inimesed minult küsivad, ja seda nad teevad sageli, mis soodustab haigestumist kõige rohkem, siis vastan neile otsekohe, et see on hirm. Hirm iseenesest ei olegi halb ega kuri, kuid millegipärast kasutame seda igasugu valede eesmärkidel. Meie üleelamistes pole midagi sagedasemat ega hävitavamat kui hirm. Heaolule täielikult vastanduv energia. Peaaegu iga eluraskuse taga on lõppkokkuvõttes hirm, et maailm ei olegi turvaline. Selles peatükis õpid, mis täpselt on hirm, mis seda põhjustab ning kuidas see ennast meie elus ilmutab. Siis selgitan sulle etappi, mille abil hirmuga täielikult toime tulla. Punkt 1. Vabanemine töötlemata üleelamistest ja uskumustest, mis põhjustavad hirm. Punkt 2. Selliste tehnikate kasutamine, millega programmeeritakse su keha hirmu reageeringud ümber. Nii, mis on hirm? Mina usun, et teatud tasandil on hirm iga haiguse peamine ühine nimetaja. Hirm on vist küll kõige kasutatavam energia meie elus, alates lapsepõlvest, kui meie heade kavatsustega vanemad tuletasid alailma meile meelde, et oleksime ettevaatlikud, keelasid võõrastega rääkimast ning veensid meid, et jõuluvana jääb tulemata muidu, kui oleme halvad lapsed. Mõnikord koguni pärime hirmu oma vanematelt. Me elame hirmu toitjate maailmas. Ajakirjandus, heade kavatsustega lähedased, inimesed, kellele vaatame alt üles, näiteks arstid, advokaadid ning paljud teised mõjutavad meid just hirmuga. Igas meie elu valdkonnas pommitatakse meid sõnumiga, et peame kartma. Huvitav on see, et mida rohkem hirmuenergiat sa vabastad, seda selgemini näed, kuidas see kõike sinu ümber valitseb. Kartlikkuse vähenemine võib koguni õhutada hirmu teistes, sest see käib risti vastu kõigele sellele, millega oleme elu jooksul harjunud. Näiteks langetame sageli otsuseid just hirmust lähtudes. Kui pühendaksid minuti, et mõtelda kõikidele oma hirmust lähtuvatele tegudele ja otsustele,
siis tõenäoliselt taipaksid peagi, kui suur osa meie elust kontrollib hirm. Siia kuulub harva töökoha vastuvõtmine, sest me pelgame, et ei leiagi kuskilt midagi paremat. Arsti sõna kuulamine, sest me ei julge vastu vaielda. Suu kinni hoidmine, sest kardame armastatut kaotada ja palju muudki. Kõige agressiivsemal kujul võib hirm end ilmutada selles, mis on seotud ellujäämisega, suhted, raha ja tervis. Paljudel juhtudel välja arvatud tõelised ohuolukorrad on hirm lihtsalt väärtusetu energia. See on sageli vääriti toimiv indikaatorsüsteem. Hirm selle kõige algelisemal kujul on kehareageering tundele, et meil pole siin maailmas turvaline. See reageering on seotud võitlemise, põgenemise või paigale tardumise mustriga, mida valitseb kolmiksoojendi meridiaannärv, millest me lugesime raamatu alguses. Sõltumata sellest, kuidas hirm end sinu elus ilmutab, on selleks tavaliselt 2 põhjust. Ja mis põhjustab siis hirmu? Korraks vaatan, keegi kirjutas mulle siia. Kas ma näen? Et äkki keegi tahab midagi edastada. Vaatame. Nii. Esiteks, sinu kehas peitub mingi põhjus, miks hirmu reageering on õigustatud. See tähendab, et tegemist on mingi tõendiga kahjulike uskumuste ja läbitöötamata mineviku kogemuste kujul. Teiseks, hirm on energiamuster. Tõenäoliselt on see su organismis pesitsenud juba üsna pikka aega. Seega võib hirmu reageering olla nii-öelda autopiloodil. Kui saame teada, mis seda põhjustab, saame mustrist aegamööda vabaneda. Kui jätkad hirmu põhjustavatest töötlemata läbielamustest ja negatiivsetest uskumustest vabanemist, on suur osa tööd juba tehtud. Sa kõrvaldad hirmu aluse ehk tõendi. Kui sa vajad ka tehnikaid energeetilise mustri muutmiseks, selleks puhuks, kui hirmumuster peaks end ilmutama, õpid väga spetsiifilisi võtteid selle ümberkujundamiseks või kõrvale juhtimiseks. Selleks pead sõbrana koostööd tegema kolmiksoojendi meridiaaniga, olles kannatlik ja õrn. Kui soovime rikastada elu, siis peame leidma tee läbi hirmu. See on absoluutselt oluline, et saaksime seada oma keha rahuseisundisse. Sa võid praegu istuda ja mõelda. Ma ei ole kartlik inimene, ent hirm on midagi enamat kui lihtsalt kartmine. Rääkides spetsiifilistest viisidest, kuidas hirm võib sinu elus ilmneda, loodan, et sa mõistad, kui oluline on sellega kohusetundlikult tegeleda. Lihtsalt järgne mulle, piilu oma aiu ja vaata, ta tunneb ära mõne neist levinud hirmudest. Siis saame jätkata nende vabastamisega. Kella. Saab veel natuke lugeda. Hirm olla see, kes sa tegelikult oled. Oleme sellest juba palju rääkinud, kuid tunnen, et on tähtis seda taas korrata. Usun, et meie kui inimeste sügavaimad hirmud keerlevad selle ümber, kes me tegelikult oleme. Ja need on tihedalt seotud peamise hirmuga, millega me seda mõtiskelu alustasime. Hirmuga, et meil on siinses maailmas ohtlik elada. Nii füüsiliselt või siis emotsionaalselt. Hirm olla see, kes me tegelikult oleme, taandub küsimustele. Kui ma olen see, kes ma tegelikult olen, kas ma olen siis ohus? Kui ma olen see, kes ma tegelikult olen, kas siis mind ei armastata? Paljude selles raamatus kirjeldatud harjumuste ja võtete abil ükspuha,
kas läbi töötamata kogemustest, negatiivsetest uskumustest või muudest energiatest vabanemisel, oled sa tegelikult samal ajal kõrvaldanud ka hirmuenergia. Lihtsalt ole valvel, kui sellega seotud päästikud, põhjused ja energiad esile vupsavad ning püsi kindlalt veendumusel, et nüüd on aeg need selja taha jätta. Hirm, et sul puudub kontroll elu üle. Esimestel nädalatel Indias, kui ennast rohkem tundma õppisin, sain selgesti aru, et kardan lasta elul omasoodu kulgeda. See maa, mis mind nii kaunilt armastusse mähkis ning pakkus mulle võimalust täiesti uueks eluks, tõukas mu ühtaegu terve mõistuse piirile. Tänavad olid otse kui tolmutornaadod keset rahvamasse, kes kuuma ja niiske õhu käes üksteisse külge kleepusid. Koerad haukusid kogu öö ning autod signaalitasid vahet pidamata. Kultuuri- ja keelebarjäärid tekitasid isoleeritustunde, mida ma polnud kunagi varem kogenud. Minu haiglapalatis elutses rott ning enamasti oli mu enesetunne nii halb, nagu sureksin aeglast piinarikast surma, sest polnud mitte mingit võimalust teada saada, kas ravi mõjub või viib mu hoopis hauda. Olin tulnud maale, mille igapäevaelu juhib kaos ja ebakindlus. Valmis oma elu kontrollima ja juhtima, nagu olin alati teinud. Temaga sülitas mu mõranenud sillutisele nagu läbi mälutud nätsulataka. India, nagu ma lõpuks aru sain, polnud paik, kus saavutada kontrolli, aga ma üritasin ikkagi. Hirm, et me ei suuda oma elu kontrollida, tuleneb murest, et kõik saab korras olla ainult siis, kui asjad toimuvad täpselt nii, nagu meie tahame või vajame või ilma olemist energiast, tundest, nagu poleks meil piisavalt raha, tuge, armastust, turvalisust või midagi muud, mistõttu peame alati kõik enda kätesse haarama, et meiega kõik korras oleks. Aga mis siis, kui jätaksime oma kauni inimliku ego hetkeks kõrvale ning nendiksime, et kõik saab niigi korda, et universumil, Jumalal või mingil kõrgemal allikal, mida me usume, võib olla plaan meie abistamiseks, kui me lihtsalt seda lubame. Vaat nii. See on praegu minu koht. See on täiega praegu minu koht. Ma ju täiega paanitsen kogu aeg seda, mis must edasi saab. Täiega. Ma ei suuda sellest kontrollist lahti lasta. Ma mõnikord mõtlen päeval, et okei, ma ei mõtle selle peale, ma lihtsalt olen nagu olen. Aga kuskil ikkagi kuklas nagu, et ma ei saa ju lihtsalt nii samuti olla, ma pean midagi tegema. Et lihtsalt ei tule mitte midagi. See on nii julm koht. Aga no näis, vaatab, mis sellest saab. Aga ma tänaseks lõpetan siis selle lugemise. Et tore, et te olite minuga. Et nii, kuidagi teistmoodi on lugeda, kui on nagu kuulajad ka ja näed ka neid siin. Aga ilusat õhtut ja jätkame siis homme. Tšau!